АстагӀфируллахӀ боху Къуръан чохь. Ша зенний зуьйр ма ду шу боху АллахӀ Дала вай. Муха зуьйр ду боху те АллахӀ Дала ша? من الخوف, кхерам тасарца зуьйр ма ду ша шу боху АллахӀ Дала. والجوع, мацалла шу юкъахь яржаярца зуьйр ма ду ша. ونقص من الأموال والأنفس, даьхни кӀеззиг дарца ша зуьйр ма ду шу боху АллахӀ Дала. Иштта синош кӀеззиг дарца, нах балийтарца ша зуьйр ма ду шу. والثمرات, иштта стоьмаш кӀеззиг дарца ша зуьйр ма ду шу боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: وبشر الصابرين. Ша зуьйшехь тӀаккха а собаре хилчарна АллахӀ Дала боху кхаъ баккха и санна болу нахана. Иштта вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла: إن الله تعالى إذا أحب عبدا ابتلاه. Баккъала АллахӀ Дала шена цхьа лай веза ма веллинехь, и зуьйш ма ву аьлла АллахӀ Дала. Баккъала АллахӀана цхьаъ везалахь, ша зуьйш ма ву боху АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: وتلك الأيام نداولها بين الناس. ХӀара денош ма ду боху АллахӀ Дала, шуна юкъахь хуьйцуш, цхьана дийнахь цхьаьнгахь дуй, вукху дийнахь вукхунгахь дуй иза, АллахӀ Дала шуна юкъахь хуьйцуш, шуна юкъахь лелош денош ма ду уьш боху АллахӀ Дала. Цунах кхета вай, АллахӀана нагахь санна цхьа лай везавелча, и зера цунна и везаваларх тера хуьлий. ТӀебеана болу бала АллахӀ Дала луш долу, я луш йолу испытание ю хӀоранна. ТӀаккха АллахӀана уггар шена дукха мел веза и зуьйш хилча, уггар АллахӀана дукха везарг вара вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀа и муха зийна те хьовсе вай, цуьнан дахаре. Цуьнан дахар мел хала дахар хилла те? Мел чӀогӀа хьийзийна те вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсе вай. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къайлаха дин хьехош, и дин даржош къайлаха кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, АллахӀан амранца дин кхайкхо волавелира нахана юкъахь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо ма волавеллинехь, и мушрик нах, цу мушрик элаш, чӀогӀа хьийзийра хьуна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элча уггар чӀогӀа хьийзийначарех вара Абу ЖахӀл. И Абу ЖахӀла Делан Элча хьийзор муха хилла те, масситтан хьан дукха чӀогӀа цо Делан Элча хьийзор бахьана долуш, мустахӀзиин аьлла, Делан Элчах кхаьрдаш болу нахах аьлла, вайзина хилла Абу ЖахӀл. Иза Абу ЖахӀла цхьана дийнахь хиъна Ӏаш волуш шайн элнашна юкъахь Абу ЖахӀло элира боху: Делан Элча, и Мухьаммад хӀо КаӀбате ван ма веанехь, шега хала айбалур болу тӀулг хьа а эцна, иза коьртах тоьхна вуьйр ву ша и сужуде ваханчохь аьлла, барт бира боху цо цаьрца. Нагахь санна ша вен ма вийнехь, шайна лаахь, цо Бану ХӀашимна ша дӀа а ло, шайн луъург де, амма ша вен вийна барт дохур долуш ду вай кхаъ кхунах элира боху. Цара делла долу дош чӀогӀа дош дара, шайн дайш бара и нах, мушрик нах уьш балахь а. ШолгӀачу дийнахь и эланий хойшина Ӏаш бара боху, и Абу ЖахӀлас хӀун до те бохуш. Делан Элча ван веана, ламаз дан дӀахӀоьттира боху, ламаз дан дӀа ма хӀоьттинехь, сужуде кхечира хьуна Делан Элча. Цул тӀаьхьа Абу ЖахӀл и шиъ боккха тӀулг хьа а эцна, иза коьртах тоьхна вуьйр ву ша аьлла дагахь, тӀе волавелира хьуна. Массо а хьоьжуш Ӏаш бара цуьнга, хӀинца хӀун дийр ду те хӀун аьлла. ЦӀеххьана шен карара тӀулг кхоьссина дӀа а бахийтина, юхавелира хьуна боху Абу ЖахӀл. Шен юьхь бос хийцабелла, юха тӀевеара хьуна боху цара. Ва хӀун до хьо, бос байна хьо хӀун аьлла аьлла шега хаттар дича, Абу ЖахӀла элира боху: «Валлахьи, ша и тӀулг эцна, ша вуьйр ма ваьлла, чӀогӀа нийят долуш тӀевоьдуш ма вара хьуна ша цунна. Ша тӀекхачча волчу хенахь инзаре йоккха эмкал ма ера шена. Ша ван а гӀаш, иццал йоккха эмкал шен цӀа гина ма яцара. Цунах дукха кхеравелла юха ма ведара ша». ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна хилла иштта Абу ЖахӀл и болх бан гӀерташ вара, цунна иза эмкал гинера аьлча, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Боккъала Жабраил ма дара иза, нагахь санна и жимма улле веанехьара, цо дӀакхаьллина хир а ма вара», элира. Иштта и Абу ЖахӀла цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волуш, эмкал боьхалш, эмкал чу хӀунаш хьа а эцна, сужуде ваьллехь волчу хенахь къийла хьуна цунна боху. Делан Элча сужуде волуш. Я хьала ца валора Делан Элча, я цунна тӀера дӀаяха ваьхьаш цхьа а вацара хьуна боху цу дийнахь. Иццал чӀогӀа гӀийла хилла бусалба нах дин дӀадохучу хенахь, хӀунда аьлча Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттинарш миска нахий, лайший бара боху дуьххьара тӀаьхьахӀиттинарш. Цхьамма ваха а ван хабар тоьхна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀе ФатӀиме, иштта Делан Элча сужуде ваханчохь цунна къийлан и груз ю аьлла, и дӀаяккха аьлла, ФатӀиме тӀеялла цхьаннега дӀаяккха ваха а ца ваьхьаш, иццал чӀогӀа ледара хьал хилла бусалба нахе, гӀийла хилла бусалба нах. Иштта цхьана дийнахь Абу ЖахӀлас эмкалш ийцира боху цхьана Ӏарбочуьнгара. И Ӏарбочуьнгара ахча дӀалуш ца хилла Абу ЖахӀло, ТӀаккха шена цхьаммо гӀо дийр дацара те аьлла, цу эланаш болчо элира бах и Ӏарбо. ТӀаккха вукхара шайн белар дуьхьа элира бах: «Вало, иц Мухьаммаде ала, цо цуьнгара ахча хьадоккхур ду хьуна». ТӀаккха хьовсабийла белира бах, хӀун дийр ду те хӀинца, ма йоккха спектакль хӀоттош ю оха аьлла, шайн дагахь чӀогӀа йила йолуш, вайна хьалха цара. Иза Ӏарбо чу ван а ван элира бах Делан Элчане: «Иштта иза Абу ЖахӀало ахча дара шен хьадала дезаш, хӀинца луш дац цо шена, ша хӀун дича бахьа хир дара те?» аьлча, Делан Элчано элира бах: «Вало шен тӀаьхьа хӀотта». ТӀаьхьа а хӀоьттина, тӀаьхьа хӀиттина бохуш хӀорш бара, хӀинца хӀун эр ду те, ма чӀогӀа сурт догӀу, хӀоттор долуш хӀинца а олий, хьабаьхкира бах уьш хьовса. НеӀ туьйхира, неӀ ма тоьхнехь, Делан Элчано неӀ туьйхира Абу ЖахӀале. НеӀ ма тоьхнехь, Абу ЖахӀало элира боху: «Мила ву?» «Мухьаммад ву ша», аьлла ма аьллинехь, чӀогӀа оьгӀазвахана неӀ кхоьссина дӀа а йолчу хьайиллира бах Абу ЖахӀал. ТӀаккха Делан Элчано элира бах: «ХӀокху хьанехана ахча дӀадала дезаш варий хьо?» элира бах. Иццал оьгӀазвахана Абу ЖахӀал: «Вара», элира ша бах. ТӀаккха вуно сиха дӀалолла цунна ахча, элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца хӀокху минотехь дӀалур ду-кх ша аьлла, чу ван ахча дӀаделира бах цо. Цецвала хилла хӀорш: «Ой, хӀара хӀун дара? Оха доккха сурт ма дара тхайн дагахь хӀоттош дерг а». ТӀаккха Абу ЖахӀале хаьттира бах: «ДӀа ма делли цунна ахча?» аьлча, Абу ЖахӀало элира бах: «ВаллахӀи, ша вуьйр ма ву аьлла, иццал ойла йолуш хьайиллина ма яра ша и неӀ, и ган ма гиннехь, чӀогӀа кхерам ма тасабелира шен даг чу», элира бах цо. АллахӀ Дала иштта ларвеш хилла шен Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнашца чӀогӀа хьийзина, массо а кепара дешнаш, белхаш, массо а кепара хьийзина вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цхьана дийнахьа шен ойла гӀелъелла, я юхавер вара со аьлла, цкъа а дагадеана ца хилла вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан уггар дезаш долу халкъ иштта АллахӀ Дала зийна хилча, вай муха зуьйр дацара те АллахӀ Дала? ХӀора АллахӀ Дала вай зуьйш ма ву, амма вай цхьа жимма АллахӀ царна собар леха вайн. Вай собаре хилахь, АллахӀ Дала боху: «Ва башширис сабирин». Собаре хилчарна кхаъ баккхахь, диканца кхаъ баккхахь, боху АллахӀ Дала. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьийзорах терра, Делан Элчан сахьабаш хьийзош хилла. Дийнна дарж доладелира хьуна боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкха ма волавеллехьа, хӀоранна чохь бохург санна, дин тӀелаьцнарш гуш чубуьйлуш бара, мушрикнех церан эланаш и дан хӀума дацара, царна чӀогӀа дарж дара боху ислам дин Маккехь. Цара вовшах а кхетта барт бира боху. ХӀора а шен-шен чохь верг, шен-шен куьг кӀелахь верг сацор ву вай аьлла, барт хилира боху церан. Шайн лайшна тӀехь Ӏазап дан буьйлабелира уьш, шайн гергара нахана тӀехь Ӏазап дан буьйлабелира уьш боху. Уггар чӀогӀа Ӏазап шен лайнарг вара хьуна боху Билал бин Рабахь бохуш. И Билал бин Рабахьа лайшах Умай бин Халаф волччохь хилла цхьа лай ву-кх, Эфиопера. Иза лайно, иза Билал бин Рабахьас мел чӀогӀа бала хьийгара те аьлла, цунах дарс дуьйцур ду-кх, иншааллахӀ. Билал бин Рабахь вара хьуна боху лай волуш Умай бин Халаф волччохь. Цунна ислам дин тӀелаьцний, цунна гучу ма-даьллехь цу Умайятан, цунна Ӏазап дан волавелира хьуна боху. Массо а кепара Ӏазап дан волавелира хьуна. Хийла цунна легашка муш боьхкий, берашка дӀа а лой, идош хилла боху базар. Уггар де дохделлачийнах хӀинца иштта йовха а ца хуьлу цигахь, амма хьалха заманчохь кхин а йовха хуьлуш хилла цигахь, цхьа Рамда бохуш цхьа гӀум йолу меттиг ю боху Макка тӀера. И мел йовха яра, мел йохалуш гӀум ю аьлча, и Рамда бохучеран гӀума, цу тӀехь жижиг дилча, и доттар долуш, оццул чӀогӀа йовха гӀум ю. Цу тӀе Билал бин Рабахь уггар йохъеллачийнах дӀавижор, цу дӀавижорах сов, цунна тӀе боккха тӀулг буьйлий, цунна Ӏазап деш хилла боху Умай бин Халафс. Дин тӀера юхавала, ша юхавалахь вуьтур ма ву хьуна бохуш. Амма Билал бин Рабахьан багара долуш дерг цхьа дош бен дацара: «Ахьадун ахьад», цхьаъ бен вац, цхьаъ бохуш, АллахӀ царна йолу, АллахӀ царна йолу уьйр чӀогӀа яра хьуна боху Билал бин Рабахьан. Етташ хилла цунна, я хӀума яош ца хилла цунна, тӀаккха Билал бин Рабахь юхаволуш вацара хьуна боху шен динах. ТӀаккха и цхьана дийнахь хьийзош а волуш, Абу Бакр тӀекхечира хьуна боху цунна. Абу Бакро элира боху цу Умайяте: «Я Умайят, хӀара миска пекъар хьийзош ву ахь. Ахь Ӏад витахьара, шена хьавахкахьара», аьлча, цо элира боху: «10 золотой монета гӀухкар ву ша хьуна». Цу заман чохь цунна и санна волу лайна мах бацара хьуна шиъ-кхоъ золотой бацахь. «10 золотой гӀухкар ву ша хьуна», элира. ТӀаккха элира боху: «Иттанна ахь бӀе, иттанна 10 ду, ахь 100 алахь, буьйцур ву ша хьоьгара», элира боху. Иштта Билал бин Рабахь ша собаре хилар бахьана долуш, АллахӀ царна йолу уьйр чӀогӀа хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала цу лайх ваьккхина, лайх ваьккхира хьуна боху. Иштта АллахӀ дуьхьа хьийзинчарах ву цу нана, цу Билал бин Рабахьан нана Хьамамат бохуш йолу. Иштта Ӏамир бин ФухӀайрат вара хьуна бах. Сахьабашах, и чӀогӀа шайна Ӏазап лайначарех. Зиннира бохуш, кхин цхьа лай яра хьуна бах. Иза ша йолчара чӀогӀа хьийзира хьуна бах, бӀаьрса даллалц, бӀаьрса дӀадаллалц иццал чӀогӀа Ӏазап лайра хьуна цу Зиннирас бах. Цу Зиннира динчуьра юха ца йогӀуш, шен бӀаьрса цуьнан дай доладелча, дай ма дайна Абу ЖахӀало элира бах, ма тамашийна болх бу хӀара, элира бах. ХӀара болх нагахь санна нийса болх балхьарий, хӀара бакъо ялхьарий, Зиннира вайл хьалхара ма яцара кху нийсонехь, элира бах Абу ЖахӀало. Амма бакъдерг бан муха дара хьуна аьлча, нийсо Зиннирехь ма яра хьуна. Иштта АллахӀан новкъа тӀехь Ӏазап динчарех бара хьуна Ӏаммар бин Ясир, цуьнан да, цуьнан нана, цуьнан йиша, цуьнан ваша. Уьш бара хьуна бах АллахӀан дуьхьа Ӏазап динчарех. Дукха Ӏазап хӀокху дин дуьхьа лайначарех бара хьуна и Ӏаммар, цуьнан семья йовхонехь доспехаш дой, цу доспехаш тӀе а духкий, цу йовхонехь иштта Ӏазап деш латтабора хьуна бах. Уьш бара Абу ЖахӀалан гергара нахах бара хьуна бах уьш. Шен баккхий хиларх бахьана долуш, и Ясир, цуьнан хӀусамнана Сумайя баккхий хилар бахьана долуш, и Ӏазап ла ца лайна, уьш дӀакхелхира хьуна бах. Уггар дуьххьара хилла болу ислам динехь шахӀидаш бара хьуна Ясир, цуьнан хӀусамнана Сумайя. Иштта АллахӀан дуьхьа хьийзинчарех бара хьуна Хаббаб бин Арат. ХӀокху Хаббаб бин Аратти чӀогӀа хаза дахар, чӀогӀа хаза дийцар догӀу хьуна. Хаза масалш догӀу Хаббаб бин Аратти дахарехь хилла долу. ХӀара Хаббаб бин Арат вара хьуна бах, хьалха заман чохь ша мукъа волуш, ша свободный саг вара хьуна хӀара бах. Цхьана дийнахь ша Маккате воьду аьлла новкъа ваьллачу хенахь, цара йийсар а лаьцна, лай санна дӀа а ваьхкина, лай вина лелош вара хьуна бах хӀара Хаббаб бин Арат. Хаббаб бин Арат кузнец вара бах. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дин доссаде ша, шега пайхамаралла далале дуьйна волчу войдуш вовзаш вара хьуна цунна бах. Шега дин, ислам дин ма далийнехь, доссийнехь, ша пайхамаралла ма доьссинехь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхайкхича, иман диллинчарех вара хьуна, дуьххьара иман диллинчарех вара хьуна Хаббаб бин Арат. И Хаббаб бин Аратти дин тӀелаьцна цо аьлла, гучу ма даьллинехь, и цунна эла цхьа зуда яра хьуна бах, Умму Анмар бохуш. Эчиг доспехаш дой, доспехаш лалош, дагош, и цунна тӀехь доллушехь, чӀогӀа Ӏазап дан лалийна хьуна бах кху Хаббаб бин Араттехь. ТӀаккха Хаббаб бин Арат тӀаьххьара чӀогӀа кӀадвелира хьуна, чӀогӀа зерат, чӀагӀделира хьуна цунна зерат. Хаббаб бин Арат цхьана дийнахь Делан Элча волчу веана элира хьуна бах: «Я РасулаллахӀ, вайна цхьа жима дай де аьлла ца доьхахь АллахӀе?» аьлча, Делан Элчано элира бах: «Я Хаббаб, ша муха доьхур ду?» элира бах. «Шул хьалхара къомаш ма дара хьуна бах, расчёска санна эчиг ира а дой, и цунна царна жижигаш тӀера, цӀоки тӀера, дехкаш тӀера жижигаш хьа а дохуш, Ӏазап дора хьуна царна. Херхи царна шина декъе бекъара хьуна уьш, амма ислам шайн динах цхьана шаг юхабовлуш бацара хьуна уьш», элира бах. «Ша хӀинца муха доьхур ду шуна?» Иццал массо а хьийзош, хӀораммо шен-шен гергарниг хьийзош, иццал гӀийла гуш хилла долу ислам дин, Делан Элчано элира бах: «ВаллахӀи, хӀара дин даьржар долуш ма ду хьуна, Йеменера Шеме кхаччалц АллахӀан дин кхоьруш волуш цхьа дӀасаца лелар ма бу хьуна нах», элира бах. Иццал гӀийла хьал долуш, хӀара дин иццал даьржар ду аьлла, цхьанне ойла хир йоцучу хенахь Делан Элчано элира бах: «ВаллахӀи, Йеменера Шем-махка кхаччалца АллахӀ бен кхоьруш волуш дӀасаца оьхур ма бу хьуна ислам динехь болуш нах», элира бах. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и дин кхайкхочу хенахь нийса кхайкхадар, АллахӀ Дала дагчу хилла цунна, нийса кхайкхадар бахьана долуш, и нах ийман шайн дегнаш чу долар бахьана долуш, АллахӀ Дала шен безарех терра зуьйш хилла уьш, и зерах чекхбовлуш хилла уьш. Уьш чекхбовлар дера вайн хӀара ислам дин вайна хьакхаьчча. Цундела хӀара нах вайн бовза безаш, вайн бовзар тӀехь долуш нах бу хьош. Цул тӀаьхьа цара шайга кхин сацане сацалур боций хиъначул тӀаьхьа аяташ дийхар бу. ХӀинца нах Ӏазап дичи, мел чӀогӀа Ӏазап дарх, юхабовр боций шайна гама гиннехьа, кхечу кепара политика хийцар хьуна бах цу мушрик наха. Цара аяташ даладе, хьо нагахь санна хьо элча валахь, хӀара ала, важа ала бохуша, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, испытание дӀаяьлла яцар хьуна кху тӀехьа. Бусалба наха хьийзабар тӀехь чӀагӀделира хьуна бах бусалба наха. Цхьанне кепара буьтуш бацара бусалба нах шайн Ӏибадат дан, шайн дин лело буьтуш бацара уьш. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делира бах. Эфиопехь цхьа паччахь ву шуна, цу Эфиопе дехьадовла, цигахь шу нагахь санна дехьадовлахь, шайн дин лело маьрша меттиг ю шуна аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делира бах. Пурба деллачул тӀаьхьа цига дуьххьара хӀижрат, ислам динехь уггар дуьххьара хилла долу хӀижрат ду иза, Маккера Эфиопе дехьа бовлура бах бусалба нах, цхьацца болу бусалба нах. Уьш бара хьуна бах 10 саг, боьрша саг, пхиъ зуда яра хьуна бах. 15 дехьа бевллера хьуна бах. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀа ма яьллинехьа, Ӏумар бин Хаттаби дин чу веара хьуна бах. Ӏумар бин Хаттаби дин чу вар муха нисделира хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа динера бах. Я АллахӀ, хьан дин чӀагӀде ахь, хьайна дукха везаш волу, хьайна безаме волу шина Ӏумарх цхьана Ӏумарца хьан дин чӀагӀде ахь аьлла, доӀа дира хьуна бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта мила ши Ӏумар вара те аьлча, цхьаъ вай вевзаш волу Ӏумар бин Хаттаб вара, шолгӀаниг Абу ЖахӀл вара, Ӏамр бин ХӀишам. Хьайна дукха везаш волу цара шиннах цхьаьнца хьан дин чӀагӀде ахь аьлла, доӀа дира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар бин Хаттаб нийсо езаш саг вара хьуна бах. Ша керста дин тӀехь воллушехь нийсо езаш саг вара хьуна бах. Цхьана дийнахьа гуш дара бах Ӏумар бин Хаттабин хуьлуш долу хьал. Дин тӀе лоций хийла кӀант, да, кӀант дин тӀе лацар бахьана долуш царна юкъахь хуьлуш йолу, дӀайолуш йолу, царна юкъахь уьйр дӀайолуш йолу, царна юкъахь хуьлуш долу мостагӀалла гуш долуш, хӀара ша делахь, хӀара общество дӀайолуш ма лаьтта аьлла, Ӏумар бин Хаттаб цхьана дийнахь аравелира хьуна бах шен тур эцна. Ша иза Мухьаммад вуьйр ма ву хьуна аьлла, аравелира. ТӀаккха хӀара шен тур даьккхина водуш волуш цхьаьна гира бах. Делахь, лаа воцуш вац хьуна аьлла, хаьттира бах Ӏумар бин Хаттабе. Хьо стенна воцуш ву, хьо хӀун некъ эцна воцуш ву аьлла хаьттича, Ӏумар бин Хаттабе элира бах. ХӀей хьанех, ша хӀара Мухьаммад вен волу ша, вен а вийна, цунна нахе, цул тӀаьхьа хӀара тур а эцна, цунна нах болчу вур ву ша. Цул тӀаьхьа цара ша вуьйр ву, цул тӀаьхьа дӀадоьрзур ду хӀара, ша дерг, ша долу фитна дӀадоьрзур ду аьлла элира бах Ӏумар бин Хаттаба. ТӀаккха и сага элира бах. Цунна хууш хилла, иза а бусалба динехь хилла бах. Цо элира бах: «Хьо Мухьаммад вен муха вайта, хьайн чуьра дуьйна дӀа сенца волу хьо?» элира бах. «Вай чуьра мичара волу ша?» хаьттира бах Ӏумар бин Хаттаба. Сага элира бах: «Иштта хьан йиший, хьан нуций дин тӀехь буй, ислам дин тӀелаьцний ца хаьа хьуна?» элира бах. Дукха чӀогӀа оьгӀазвахана, шен йиша йолчу дӀавахара бах, эцна даьккхина тур а долуш. Цу чу ма ваъ, ша цу неӀаре улле ма ваханехьа, Къуръан хезара хьуна бах цунна доьшуш. Цунах чӀогӀа цецвелира Ӏумар бин Хаттаб. ТӀаккха неӀ тоьхна чу велира бах Ӏумар бин Хаттаб. «Аша доьшуш ерг хӀун яра?» аьлла хаьттира бах Ӏумар бин Хаттаба. Шаьш дац а долуш, къамел деш дара элира бах цуьнан йишо. Дог дерг иза бетах тӀара туьйхира бах Ӏумар бин Хаттаба шен йишина. Цул тӀаьхьа дукха цо чӀогӀа тӀара тоьхна, бетте цӀий дӀадоладелира, охьадоладелира хьуна бах. И цӀий ма гиннехь Ӏумар бин Хаттабин дог кӀадделира хьуна бах. Ӏумар бин Хаттаба элира боху: «Аша доьшуш дерг хазийтийша шена юха», аьлла. Шена юха Къуръан ма дешна, цу Къуръан кхеташ ма хилла, Ӏарбо ма ву. И Къуръан шена хаза ма хезнехьа, доьшуш хаза ма хезнехьа, Ӏумар бин Хаттабин дог кӀадделира хьуна бах. ТӀаккха цуьнан йишо элира хьуна бах: «ХӀинца лийча а лийчий, Мухьаммад волчу вон, цо кхидӀа дерг дуьйцур ду хьуна», элира бах. Цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттаб цӀано а йина, иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дару Аркъам бин Аркъам цу Маккан йистехь долу цхьана цӀено чохь ву хьуна аьлла, дӀахьажийра бах Ӏумар бин Хаттаб. Ӏумар бин Хаттаба цига Дару Аркъам бин Аркъам дӀа ма кхаьчнехьа, тур даьккхина вогӀуш вара Ӏумар бин Хаттаб, кхераделира бах, делахь, хӀинца хӀара цхьана зуламан вогӀуш ву хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чу валийта элира. Дела чу ма ваьлла, Ӏумар бин Хаттаба мел инзаре онда адам хилла бах, лекха адам хилла бах. Говран тӀе кхочу хенахь, тӀехула ког боккхий хьалаволуш вара бах, цхьа доккха дегӀ долуш саг хилла Ӏумар бин Хаттаб. ТӀаккха де чу ма ваьллинехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, качдира хьалаьцна, элира бах: «أما آن يا عمر», хӀинца и хан ца хилла те, я Ӏумар, аьлла, шен ала ма аьллехь, цецвелира Ӏумар бах. Иццал онда волуш ша, цо иццал чӀогӀа хьалаьцча, цунна Делан Элчан ницкъ шена гича, цецвелира хьуна бах Ӏумар бин Хаттаб. Цигахь элира хьуна бах Ӏумар бин Хаттаба: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». ТӀаккха цу заманера сахьабаша дуьйцу, шаьш кӀеззиг дара хьуна Ӏумар бин Хаттабас иман диллалц. Ӏумар бин Хаттабас иман диллара хьуна, цул тӀаьхьа тхо дукха хилара хьуна элира. Тхо гӀийла дара хьуна Ӏумар бин Хаттабас дин тӀе лаццалц. Ӏумар бин Хаттабас дин тӀе ма лаьцнехь, тхо чӀагӀделира хьуна элира. Иштта Ӏумар бин Хаттаб бахьана долуш АллахӀ Дала хӀара ислам дин чӀагӀйира хьуна бах. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن